Siap, Pak. 2 M aku kirim, Pak. Siap, siap. Oke, Pak. Makasih, Pak. Wih, Cek Daus. Oh, ya, Mir. Bukan keluar masuk hotel terus nih. Bukannya mahal hotel ini? Oi, Mir, mak ini hari dak katek lagi namonyo kato mahal. Hidup aku ni sudah ado ini. Dengan ado kartu Super Sumsel ini, Mir, aku nak tidur di hotel, makan di restoran, ini dapat diskon, Mir, sampai dengan 70% berlaku di hotel-hotel yang ado di Sumatera Selatan ini. Nah, cak mano nyireninyo? Kau jingok ini, kapan ado tando ini, tedoklah di sini, kau tunjuk ke kartu ini, dapat diskon sampai dengan 70%. Itu, Mir, aku ngajak kau. Daus! Ini gawe kau. Apa kartu apa? Ini, Bu. Kartu nyonya dipakai-pakai. Tas bawa. Mana tajam? Kenapa, Cak? Hah? Klien. Ngapa nyuruh bawa tas? Tidak klien.